Ledakan lah jo. Lang lipan dak hello. Mian pidim. Jai Jubinda. Ini lakan betak atau angpan bahagia. Ini ni litum tala dak Jubina athere long anang ka humri le yo. Ye wang nang lang lo. Ni pe hupo ka dolo. Lage ongara pi lo. Ongara pu hai lo. Sampai taksi dulu yo lani sabi ta le yo. Noni ni back camera pen Jubin pan me ki plong di no paklang to. Ledakan lah jo. Lang lipan dak hello. Mian pidim. Jai Jubinda. Labang sarum bangi yo lang thanang litum. Jubin hadi behek pen non kiti ana foto ke dak lo thelo asin nili nang litum ban video nang wan pilo setame nili foto bang do pik man nili di apak ting na paklang thene det lo lasi mo nang litum tawang non wang welang atum an ke nang litum thek long po talang sarum long hello cho thelo dak do thelo sa foto bang ke Jubina phandak dhup dhona gamusa bangso dimana dim lo. Kadu ka vele wang stane ilong la dak lo. Farsa dim lo la. Bendat ke ako hin ka prek na. Hapu apianan bang genon aku aki mi hedil hai. Her makin kini kan ko base aku kabonai thila. Litum ge Jubinda phan dhup saki chikai dam det pen non ke puthot hem kachi wang thuko pulo pasinang litum ta wang tame por mesen do putange wang tame wang bom tame wang thala pulo kai ho adong Jubina phandak dhup dhona gamusa bangso dimana dim lo. Kadu ka vele wang stane ilong la dak lo. Farsa dim lo la. Bendat ke ako hin ka prek na. Hapu apianan bang genon aku aki mi hedil hai. Her makin kini kan ko base aku kabonai thila. Litum ge Jubinda phan dhup saki chikai dam det pen non ke puthot hem kachi wang thuko pulo pasinang litum ta wang tame por mesen do putange wang tame wang bom tame wang thala pulo kai ho adong